Xaiv, tus ntawm no zoo nraug tiag tiag li hos, thiab nws thiaj li yog koj txij nkawm. Kawg, kuv twb kom koj nqa tag los hauv tsev no ces koj tsis nqa na. Ua cas koj tus kawm yeej tsis ua hauj lwm kiag li. Nqa tag no mus tsev, mus. Ua cas tseem yuav ntog pib poog pib poog pib poog no thiab lauj? Ua li cas tseem yuav ntog no thiab lauj? Tas los lauj na, tas los lauj. Ntsia kiag. Thaij tus no ib zaug. Zaum kiag. Qhib muag kiag. Sawv tsees lauj. Pais kiag xwb tsis tham rau khau li mas koj cia li sawv tsees kiag los koj. Yog koj yuav, kuv mam li muab nraug mab nraug suav rau koj. Txhav kiag. Teg hlo los. Tig tib tug txaus luag tas npua tas. Ok, ua rau. Ua tsham. Yuav tsum tig los. Yuav tsum tig los, tig los, ok, qhov nyiaj tig los xwb. Ok, tsham koj tig los na. Rov qab ua dua los. Tshuav, tshuav zoo. Luag thaum twg koj luag neb sib ntsia, neb txhob ntsia yawg lawm na thiaj tsis luag. Yog koj yuav yuav, kuv mam li muab nraug mab nraug suav rau koj. Qhov no twb luag, thaum koj los txawb ntua tib tug niag puv pav npawv no es cas. Yog koj yuav, kuv mam li muab nraug mab nraug suav rau koj. Luag ib ob peb. Xav tias nej kev qhais qhov tshiab. Vim rau qhov thaum koj los nres no ces koj txaus luag dhau. Tib no ua tiag tiag. Ib. Kuv xav tias tsis dhau li. Ua tiag. Yog koj yuav, kuv mam li muab nraug mab nraug suav rau koj. Yog hais mas wb tsis luag tiam sis xav qhov koj los txog ntua es muaj kas ntxig tes tsis. Nrov thiab koj yog. Yog kuv ua rau koj los koj yeej luag ib yam thiab na, yog kuv. Ok. Suav tau koj los mas yog. Yog koj yuav, kuv mam li muab nraug mab nraug suav rau koj. Ib ob peb. Thaum kuv no nyiaj yuav ti los ib ob peb ces neb sib sib ntsia. Tej tij laib me ntsis ntawd ces rov qab thaij toj kiag ces yuav qhov nws rov qab plhaw ib theem ces tsis zoo na. Plhaw ho. Plhaw lawm, ces koj sab tes tsis nyob qhov qub lawm tam no na. Ces tab mas tsis paub xyov koj siab qis cas ib pliag koj sab tes thaij mus tod ho. Koj hais tsis thaij mus tod, thaij tus no tuaj rau koj. Koj tsis tau tes rau nram nyiaj. Yog tias thaij pem no tuaj mas, yog thaij tod tuaj. Tsis tau muaj ib yam kuv yuav luag npaum no li. Ua yog thaj cais xaus hos. Muab coj xaus koj nrov yam. Ua zaj no ib zaj xav luv no hais no. Li no ntawd wb luag los kav liam no. Nyob koj sis mas no, tshav kub koj lub kaus mom ib sab no dua. Kav liam li, nws nrau suav ces tsis pom kuv kav liam. Tau los tawm ntau. Ntau los kuv yuav nyiaj ntau ces yog kam ntiav kuv ne. Ib ob peb. Tsis ua cas. Yog kuv zoo ces kuv mam thaij thiab qham nkawd xwb. Tsis pom de. Ob peb. Me ntxhais, tus ntawm no zoo nraug tiag tiag li hos. Thiab nws thiaj li yog koj tij koj. Hello fan. Koj tsum tau tes kiag rau kuv. Ces rawv tes luag nyuj nyav ces. Txhob ntsia ntsej muag mas, neb txhob xub xaim tas, kuv ntsia vos nej lub cev qhov twg los nej txhob ntsia ncaj kuv ntsej muag. Neb tsum ntsia hauv neb thiaj tsis luag yawg. Luag ntxhi ces tsis luag. Me ntxhais, tus ntawm no zoo nraug tiag tiag li hos. Thiab tus ntawm no thiaj li yog koj tij koj nkawm. Me ntxhais twb ua tsis lawm. Yuav los los koj twb saib kiag khav khav no, koj saib kiag kws rub zog kws ces ib ua ces koj ntsia, ib ua ces koj mam los kiag. Khiav kiag ha. Ok. Me ntxhais, tus ntawm no zoo nraug tiag tiag li hos. Kws. Yog muaj koob no sofa thawj zaug no thiaj ua rau nas xas dees ci tsis kam ua li, xav luag xav luag. Txhob ntsia ntsej muag. Tsis ntsia los hnub nuav tuaj. Me ntxhais. Kws xav luag. Ho zoo nraug tiag tiag li hos, thiab nws thiaj kam ua koj txij koj nkawm. Tus ntawm koj ib sab, tsis yog koj txij koj nkawm na. Mus kiag nrad, tu kiag los, pais lauj. Pais kiag Siv Yis.